Kanalımda bugün sizlerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz lezzetli kuru domates mezesi tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Kuru domateslerimiz sertse birkaç dakika ılık suda bekletip kuruluyoruz. Benimkiler gayet yumuşaktı, gerek duymadım. Ve kavanozun içine domates, doğradığımız sarımsak ve kuru kekik karışımıyla dolduruyoruz. Üzerine geçecek kadar zeytinyağını döküyoruz ve 1-2 gün buzdolabında dinlendirdikten sonra lezzetinin ve aromasının oturması için afiyetle tüketiyoruz. Yapmamız gerekenler aslında bu kadar basit. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.